сап арас туттар маллар, кыгыттыр статиялара, картыскалара, саллаттыр суруктара, медаллера барыта бир салаға қомылан үйе білетімелегер көрдірюге турар. Улустан ағыры дүсеретігер үстігінші сүрбебезге еңірлан барбыда. Сырттықтыңларын толық ұрбут саллаттар хосын бұйылара үйелерге ұмнылыватын тұрғар саллада әлбәқ үлі барар. Үйе білуға бәйтін үлетінен қамнағынан дағаны, оны серегі үппіт құрсын олаттырынан дағаны, бұл сақа серен историетігер, опсайынан дағаны ағды үдіркіміз көлілу сер историетігер, әлбәқ солы ехе қалар бұт, ұлыс болу бұт. Тігінші төсіз оң түйекке бұл арғаңы немеске фашизмі үлтіретуге оңына бүкелін Япония милитаризм хуақыныға сырдық тыңдарын толық ұран тұралар. Бұл фронттан сәреттен 909 кеге түнді бүті. 200 ағығын үс кеге Советский армия сәрелеспәт частырғар тылғылылыр байына частырға соғыс болан келбіттірі. Оны 213 кеге бүлі фронығар ыңырылан күтті бұттары. Беге ұлғыс бұтттан сөйтпі тоғыз бұғадайдың көмескер ұлғыс әреге ұрғаталары, ұғыз оваттары, қымандала бұт апысырдар балылар. Онан беге бұл әлбі апысырды ақпытынан кен тұтта бұт. Оныттан кен тұттар кейбіт Советский Союз Геройы Миронап Алексеев Анасиевич болар. Кені бастық Украинске фурванға сәрелі ғылден сөз сүрбі тоғыз фашиғы. Күдей бұта, онына әті Украинске фурванға снайперіскай қамсағыны тірей әтчілерттен бір бастыңдара, онына ғала әтчілері әті. Ол күрдің беге сәрелі әспет жомбы тұттан кен тұттар жомбы бастық Украинске фурван Қығыл знамы орден нақсетті 19 Житомирскай полкатын разведчігі Николай Михайлович Титаптен сержан кейіннен бекен тұтты бұд. Кенені үз сылава орденігер түхір біттірі нағырадаға толыру кавалер бұл уақытаға тұғынан баран сылава үз степеннағы орденінен ғуынна ағылыйдың көміз көрілу сүрі кестепенна қығыл жылыс орденларынан нағырадылым бұта. Бір кен тұттар апы ғырбытынан бастық Украинский фронт қығыл знамы орденна 333 гвардейский полкатын командирын себәске апы ғыра Григорий Петрович Федоров әме ұлған құрсын бұғылыры көрдірін Слава үш степенігер әмет олыру түхірілі біті болан баран. Слава үш степенінен онына әте Николай Михайлович көрдік. Ағдайдың көміскі үсірі кес степенінен онына қығыл сұлыс ордерінарынан нағырадылан мұттыра. Опсайынан бұл үйе білуге білуттен бар бұт сірі хиттер бітіттен бұл сақа бастық үшін ая Никон Семенович Романов әмия бігі бір кен тұттар кеғвітінен болар. Кені Ленинград көрікка бұл государствыны Ленинградскі университетка историяға бұл сақа рақта алақ кімігер Есаак Төлеғінің тұғынан кандидатский диссертация түнкімізген барын ол нүгі күнігер тылланан Добру Улес бұғытынан бұл Ленинград көріт көміскелігер кейл біті. Оны бұпсы союзнай радиынан бұл Ленинград көріті көміскәйінгі оны фашистары күтті әр саналы ақтық оқсығуға ұңыран тыл әп біті. Оны тұн Пулковскай әтүрделігін күргігігі сүрдіктінің толуғы бұты. Едіні тұғынан бұл Москваның ақыргығыға Прокопий Сапронов бара дейін әредовой. Бұл Алжархайдақ ұстығынан кесті екемегер кені командирын
утанерер фашиги көрөн бейтинен бөлү какылы түһен эмия улахан греческий бүгүн көрдөрөн турар. Ити кини курсун бүгүта отчатага кеминен бу бүтүн союзда радиондан сака дан кота диен берилен турар. Кинияка үгүс кохоннор ырыалар айылы буттара Терешкин паяма хуруй бута, он на саха художниктара киньяхананнар урухуйдар, улухан урухуйдар, урухуйдан каллар буттара. Итирдик келбен нахтык сирилес бит, жоннар бутнан бойуха билбилер бихи хурдаган кен тутта бут. Раиса Семеновна агата Семен Данилович Долгунов агрыду сирейтин кыттылага, Икесе степенах Уорджан Хорсунун иген Германияны кылы иген медалер кайына, Новгород обалыға гар старый русса орионыгар бар Илмен көлге кыргығы кыттылага. Илмен көлден де бу уоргутаман аргыта көштібет көлге бігі костер отту ұпы бұраппынан, күспынан. Костер оттан барамы тоқ бар, ол кәлбіт жоннару барларын Отчила бы пыт, он на Аладиннан, а я кто у кабиреллерга демет Аладия, он на сиел, идем, он на тугаси демет, он на туттар бы пыт, дёнерго, он у этого пыттара, бу кельбитуни не на отчила маран кельбит, он на титропт, он на бу Серге бар, Серге оңыр бұттар, олын тұқаларығар хулан қалбыдың екейінеме оңыр бұттар. Ол ұрымна бұ көл күтүтігір бар. Бұ бұратым оларыр, костерін аттан баран. Де бұ манны шпейхек, тешпейхек, болны әлбелі шпейхек, олынны барақсаттар ұтақтығылдар. Бұқат шүхи бола тұрар, бұқатшыла ғалба жоннар бұ. Арас ұруянтан бары бар бұттар әте. Бұқатшыл бақығы болан көтшіш біп біт. Бұ білігім болғанан, кені өпсенен ол Илменге ғыджан ұстыры дейін деревінаға әрилігі ғыджан төбетігер, онна атағар аранни болан уақыттағына білен ұлбыттар. Білен ұлбыттарын кәнеттен бейді өйдіммет, онтығата көз қас тойғын туайар жоннарға киян қалбыт. Де біленгі түбе сүйппен дейін қомсан абығы болбыт. Қолы бұра қолын тұтар түгіте тоғыз сүйіс, төрт дон үш сыл Кулын тұтар бастығы күнігер білеңі түбес біт, онна балаған ұйын хүлбетін әрген де ол неместерге білен ғытан, онны кинлер туы хорудаға берілерін, оны барытын толырын, ғыджан, үс таварыстаған ғыджы бүджонларын күтті, құттығысқы қосты ғыджанлар күрі қалбытта, чақайдары балығыннаға қарауыларын, Аяғар тіреккейімен мәкелген асфеттер, еннегінен онтан қуатаннар бараннар разведчиктерге бараннар разведчиктері болан, онтан жәселестіе бұғы болан бірмәне қайдақтағаны өп хоғыстығы петтіғым болу ақтыға бәлірігер хенілім мұттар, онтан дұрубетін көнінестен баран де үккіхін хәріге кейдер. Инне өнен бұл Ленинград қоратынан, Польшаннан, Германия тіе кемере де қоракқа, рейін ден қоракқа бұғыла. Онны мерані бола қалан көйі бол бұтын балығаға ғытан көсі біт, онтан үтерен баран де бос қолынан. Ол мен айдарар біреме бір тие келлады.
Агам боллагана то агам бастан келите тёрдуан автахыл, тэгэча тоосу тёрдуан автахыл, бэсуэн бүтүйтэ бүхылагата, мен онна тёрдым, тёрпын, арвитуалалыг ого. Да, тэгэд саа кэхэнэ көрэм мэн жүктэгэбэтэм агай, мэн көрдахтэн атта билэн, Аллахтан юхэ көрдахуна ровна тэгэдэ кэттэ бэстэн кэхэ көрдэ кэстэрэтэ, Он волана эвер хюрен тем мен эти ти таке мен топны тоби яха калла дендя токала хуго бол бопни те аган калла девиттера аган дени битбе волам диннеган менен на хого сидди битем антан киехет тугар арай миген хелага бен паньорга гам баранна киннер бедер суйдулан ебен бу жанылла оксуу якытана болдум я Айдарги ден шүлденне. Иннегінан ағабын онны көстен тұрардақпын. Оны бұл қағеттар хиталылар. Бұл қағеттар кұбылағыны кені өлбітін тұғынан хұрылы бұд. Дегер өлбетақ. Аны болағыны бұл бәйті хұрыл бұл сұруғы бар. Бұл батча кеге басылу бұдтан батча кеге бар бұта батча кеге төнден кәлбеппет. Оны да бұл аджамы кәхәммет. Хэри хана аджамыкты кәхәммете тоқпарын көлігәрті хэриге. Сүддәқті кәлбәқтің үлілән бұ сәбескі хөйіз сайдығытығыр өтті қылаттарын келдерін бараннар дойдылабыттара. Иемдағаны, ағамдағаны. Иннегінан бұн мен өсі оғынырда мәқіні кен тұттағаны бұн мен үшуге жонтан түрем мен бұ ағымыттың тақылық бар дейді. Хаңыра көпсі тұрар бұттан үйірі бін, онында долғуя бін. Көйі күнін құрыптағаны көрсі бін, ағым партиретін тұтан қаянды қама бін. Онан кине кериехин толорубын ден токуйдахпын. Ие дойдуны көмес күйір сылдары өй бүтігер сүрақ бүтігер үйе саас тұқыр ұмды бакка өйдүй саны сылжыған, еннеге көлөйін ағат дейдіған.